Bonsoir et bienvenue dans cette nouvelle édition d'Info Soirée. On y va pour le sommaire. Leur maman est irremplaçable, mais je serai fort pour mes enfants. Confidence de Raj, dont l'épouse a été emportée par la Covid-19 hier. Binti, une enseignante de 46 ans, est la huitième victime du virus. Covid-19 oblige, la fête des mères célébrée en toute sobriété. Émouvante retrouvaille pour des mères de famille qui ne sont plus en zone rouge. Reportage dans cette édition. Ma sœur ne s'est pas suicidée, elle aimait la vie. Cri de cœur de Shenaz, la sœur de Zahira Ramputh. Les restes de cette dernière retrouvés dans un verger à Mare d'Albert. Le suspect Oumiad Ebrahim, de nouveau interrogé ce dimanche. Aussi à la une ce soir, une habitante de Plaine Verte de 70 ans accuse son beau-fils de détournement d'1,8 million de roupies, somme incluant entre autres sa pension et la lump sum de son défunt mari, un ancien surintendant de police. Et culture, le Caudan Art Center relance les ateliers créatifs. La Covid-19 rend orphelins de mère deux enfants de 14 et 17 ans. Binti, une enseignante de 46 ans de Triolet, a été emportée par le virus hier. Elle était également atteinte d'un cancer et a rendu l'âme à l'hôpital ENT 20 jours après son retour de l'Inde. Du coup, son époux Raj se voit contraint d'assumer un double rôle pour son fils et sa fille. Il veut rester fort pour eux, même s'il a le cœur lourd, d'autant qu'il n'a pu assister au rite funéraire de son épouse, étant lui-même en quarantaine. Il s'est confié à Mélanie Clémentine Juliette. Sa premie problem mo'nn ramase akoz sa Covid la, parski li pa fasil, li pa evidan pou dir, li pa kapav mem al get madam pou lanterman. Ou konpran? Evidaman, mo pou la pou mo bann zanfan, mo bizin res for pou mo de zanfan. Mo ena, mo pena personn la apar sa. Me lavi li pou sanze, enn tipe plis, mo pou bizin gete, me mo ava fer mo mie pou bann zanfan. Wi. So mama ki pe get zot, mo pou esey fer parey. Mo kone mo pa kapav ranplas li, me mo pou esey li. Me mo pa swete kikenn dan Moris, ninport kote ayer dan pei, ki zot pas par mem sitiasion. Me please, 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 gard zot, pran tou zot prekosion akoz zot bann prosin e zot fami osi. Deux nouveaux cas de la Covid-19 enregistrés cet après-midi, information fournie par le ministère de la Santé. Un cas détecté grâce à l'exercice de contact tracing en cours. Il s'agit d'une habitante de Coromandel. Quant au deuxième cas, détecté suite à un test PCR effectué à l'hôpital Nehru à Rose-Belle, il s'agit d'un habitant de Grand-Bois. Ainsi, le nombre de cas actifs au niveau local est de 120. 601 patients considérés comme étant guéris ont pu rentrer chez eux. Crise sanitaire oblige, la fête des mères célébrée ce dimanche dans la simplicité mais dans la convivialité. Cette année, de nombreuses mères de famille se retrouvent loin des siens. Elles sont soit confinées en zone rouge ou se retrouvent en quarantaine. Toutefois, avec la sortie de Bonne-Terre et de Camp Diable de la zone rouge ce matin, les retrouvailles sont particulièrement chaleureuses pour ces mères de famille. Shafika, une habitante de Camp Diable, dit être la mère la plus comblée ce dimanche. Son plus beau cadeau, les retrouvailles avec ses enfants. Bien kontan, gramatin kan mo leve, mo fini tir zone rouz, be, mo pou fer enn ti meni pou mo bann zanfan. Mo bann zanfan pou vini, plis ki enn mwa, bann zanfan pa ankor vinn kot mwa, mo pou fer enn ti fet. Nou tou, mo pou fer ansam. Idem pour Devina, elle a enfin pu serrer sa mère dans ses bras à Tyack après 2 mois. Mo bien kontan, nou pe selebre lafet de mer ansam avek lafami, e lafami li presie, e nou tou ansam nou pe prepare ansam pou prepar le dine pou tanto, e nou tou, enn lamour dan nou leker ki nou pe prepar sa, e mo swet tout le mama bonn fet. En revanche, le cœur n'est pas à la fête pour Nilum, qui vient d'accoucher de son troisième enfant. Elle est en quarantaine et devra se contenter des appels vidéo. Mo lwin mo bann zanfan. Akoz mo dan karantenn, mo plis pena mo tipti, mo trwaziem, ki avek mwa. E enn ti sagrin dan leker, be, mo lwin mo bann zanfan. Wi, mo ena telefonn. Wi, mama, ki kado, ki kado tele? Mo dir zot koumsa, ziska mo vini, lerla zot aste zot kado. Premie, se demin mo lwin mo bann zanfan. Demin nou koz video call, touzour online. Même si la crise sanitaire a perturbé les célébrations cette année, la fête des mères reste un événement symbolique pour toutes celles qui ont donné la vie. Moment d'intense émotion chez la famille Lingia à La Marie ce dimanche. Sujata, la mère de famille, était particulièrement heureuse en entendant les souhaits de sa fille qui est actuellement bloquée en Irlande. Stéphanie Sardor et Harry Pounoussamy ont assisté à cette scène remplie de joie et d'émotion. Plusieurs mamans comme Sujata ont été gâtées à l'occasion de la fête des mères grâce aux équipes de Radio Plus qui ont sillonné plusieurs régions du pays pour leur rendre hommage. Malgre ladistans ki li ete, li finn pans ou azordi. Donk, nou pe vini, nou pe amenn boukou de kado pou ou. Vwala, nou pou remet ou ou meday, ou lasenn avek so medayon fer par Achabaya Damas. Ou pe gagn osi enn bouke fler ofer par Phoenix Beverages. Ou pe gagn biskwi, ou pe gagn enn pak appetizer pou pran enn ti lasante toutaler. Enn labouzi, enn bouzi, li sinbol lalimier, malgre ou tifi lwin, me li touzour briye dan ou leker. E la, se enn kado ofer par la Mauritius Duty Free Paradise. Eski ou ena enn mesaz, zisteman, pou tifi ki pe get ou an se moman? Wi, mo swet li si bonn fet de mer. Mo bien kontan seki linn fer. Mo donn li bon kouraz. Mo dir li pran kouraz. Bondie pou ed li touletan. Et à l'occasion de la fête des mères, la députée du MMM, Joanna Bérenger, souhaite que les droits élémentaires des femmes ne soient plus bafoués et que les nouvelles mamans puissent être accompagnées dans leur nouveau rôle. Elle déplore le fait que certaines femmes ne peuvent accoucher dans des conditions saines dans les hôpitaux. Mo swet enn bonn fet a tou bann mama. Nou kone ki pa forseman bizin donn lavi pou gagn enn leker mama ki kapav donn lamour. Me mo regret lefe ki zordi zour bann fam ankor pa pe kapav akouse dan bann kondision senn dan nou bann lopital. Zour ki zot pou kapav donn lavi dan bann kondision dign e respektiez de zot sante mantal ek fizik, gouvernman pou kapav lerla koumans koz fet de mer, lerla pou kapav koumans koz selebre bann mama. Me an atandan, li irzan ki zot asir zot ki bann drwa elemanter de bann fitir mama nepli bafwe e ki zot gagn lakonpagneman ki bizin pou kapav asim zot nouvo rol antan ki mer. Et ce témoignage ce soir de la sœur de Zahira Rampat, Shenaz, explique qu'elle aimait la vie et qu'elle ne s'est pas suicidée. Vous le savez, les restes de Zahira ont été découverts dans un verger à Mare d'Albert vendredi dernier. Et hier, le cadavre d'Emma Koonjbeharry a été déterré à une dizaine de mètres des restes de Zahira Rampat. Si Oumia Debrahim, 37 ans, a avoué enterrer le corps d'Emma Koonjbeharry après avoir étouffé la victime suivant une dispute, en revanche, il dit avoir enterré celui de Zahira Rampat après que celle-ci se soit suicidée. C'était il y a quelques mois. Shenaz, elle, n'y croit pas. Elle revient sur sa dernière rencontre avec sa sœur. Parfwa zot pe dir inn swiside, pa'nn swiside, li ki'nn fer bann travay la. Bann kantite dimoun, sa pa ki zot sa. Zot ti sanse li fou, pa kone si pa li fou vremem, si pa manti, pa kapav dir ou. Desam, li vinn zwenn ar nou, kot mo mama, samem pa'nn retrouv li ankor. Li ti kontan so labiyman, li ti kontan so manze, bwar, li ti kontan so lafami bien. Me pa kone kouma li, pa kapav dir ou kouma li. Bann dimoun pa kapav viv kouma lor later, fer dimoun dimal kouma. Ankor mazinn nou tiser a dernie. Nou, nou ankor ler nou trouv nou tiser pe ale. Ankor fasil, ha? La suite de ce journal après la pub. Se réinventer, c'est progresser. Progresser, c'est vous offrir ce qu'il y a de meilleur, mais aussi pour un lendemain meilleur. Comme le tournesol qui s'oriente toujours vers le soleil, nous voulons renforcer notre lien avec notre terre. D'où l'introduction de notre nouvelle boîte biodégradable. Une boîte qui ne nuira pas à l'environnement, qui se réconcilie avec notre terre et qui retourne au sol. Pour se réinventer. Dara, spreading the joy of good food. Et je vous le disais en titre, une femme de 70 ans accuse son beau-fils de détournement d'1,8 million de roupies, somme incluant sa pension, la lump sum de son défunt mari, un ancien surintendant de police, la pension d'invalidité de sa fille et les revenus de son business. Elle a consigné une plainte au poste de police de Plaine Verte hier. Elle explique que depuis, elle n'a plus de ses nouvelles. Le suspect, âgé de 40 ans, a changé d'adresse à plusieurs reprises et il a changé de numéro de téléphone. La police est actuellement à sa recherche. Et un policier agressé à Grand Gaube hier après-midi. Le constable et un sergent s'étaient rendus à la rue Flamboyant suite à une requête à l'effet qu'un homme violent circulait dans la région. À l'arrivée des policiers, le suspect âgé de 53 ans a lancé des pierres en leur direction et s'est ensuite jeté sur le constable et lui a donné des coups. Le sergent est alors intervenu et l'agresseur présumé a été maîtrisé et a été placé en détention. Parlons culture à présent. Le Caudan Art Center relance les ateliers créatifs animés par Savannah. À travers la découverte de l'artiste Paul Klee, les enfants seront initiés à la technique du pastel, une belle occasion de comprendre le rapport des couleurs entre elles et de faire travailler à travers le dessin leurs cinq sens. Et un mot de sport pour terminer. Début réussi pour le Mauricien Enzo Couacaud dans le tournoi Roland-Garros. Engagé chez les simples messieurs, il a sorti le Biélorusse Egor Gerasimov, classé à la 78e place au classement ATP au premier tour. Le Mauricien s'est imposé sur le score de 3 sets à 0. Classé 178e au classement d'ATP, il croisera le fer avec l'Espagnol Pablo Carreño Busta, tête de série numéro 12 au 12e tour mardi. Ce dernier a facilement éliminé le Slovaque Norbert Gombos par 3 sets à 0 au premier tour. Il est le premier joueur d'origine mauricienne qui passe un tour dans un tournoi du Grand Chelem. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de cette édition. Merci d'avoir été des nôtres. Bonne soirée à vous.